بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лараме махкахой, таханлера передача дӀахьур ю вай, мархи баттахь лелийча баьхьа долу хӀума а дуьйцуш, мархи баттахь ца лелош Ӏаддитча баьхьа долу хӀума а дуьйцуш. Вай передачехь дакъалоцуш ву Илсхан-Юьртара Хьаьжин цӀарах йолчу исламский университетехь хьехархо а волуш волу Даев Увайс. Увайс, хьо марша вогӀийла, Дела реза хуьлда хьуна хьан варна а. ТӀаккха хӀара мархи бутт наха цхьаболчара хала а кхобу, атта а кхобур делахь, хӀораннена и кхаба ма-деззара, муха кхаьбча бакъ ду хаа луур ду-кх бусулба стагана. Иза мархи баттахь лелийча бакъ долуш долу хӀума дийца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда массо а бусулба стагана. Тахана вайна тӀебеана болуш болу мархи бутт шен-шен хене хьаьжжина стагана кхаба хала а хуьлу иза, атта а хуьлу иза. Дала вайна тӀедиллина долуш долу марха делахь, хьаьж делахь, муьлхха таклиф, олу-кх тӀедиллина долуш долу хӀума, вайна хало ярхьама диллина дац и тӀе. Делахь и тӀедиллар бохуш долу хӀума шен цхьа хало йоцуш цхьаъ хӀума а дац. Цхьа къахьегар доцуш цхьаъ хӀума а дац. И къахьегар массарна цхьатерра ца нисло. Цхьаверг алсам къахьегар хуьлуш хуьлу, ницкъ хуьлуш, цхьаверг кӀезиг ницкъ хуьлуш хуьлу. Оцу Дала тӀедиллина деш долуш долу Ӏибадат, я суннат делахь, я тӀедиллинарг делахь, цунна ницкъ хиларе хьаьжжина ял хир ю цунна, Дала мукъалахь. ХӀара зама денош деха а долуш, довха а долуш. ТӀаккха зама а ю, ницкъ хир бу стагана. Цундела оцо ша маца ма-веллехь, шен ницкъ ма-хиллехь, Делан дуьхьа ца юуш, ца молуш Ӏаш ву-кх со, олуш, и шен дага а доуьйтуш, цунах тӀаккха там а хуьлуш, ша Делан дуьхьа и ца юуш Ӏаш, шен дегӀан дезаш долу хӀуманашех вуха кхеташ вуй аьлла, иза цо марха кхабахь, цунна ял йоккха хир ю Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀора бусулба стаг а, марха кхобуш верг а, ша долу хӀума оцу мархийн дозалла хьаэца кхоччуш хиъна а, я эца ма-дарра аьлча, тӀаккха бала хилла а эр ду-кх вай. ХӀинца хӀара дича ша хӀун дича дика дара техьа, я муха дича дика дара те аьлла, хилла ца волу-кх иза, ца хаьа-кх массарна а. Цундела мархийн баттана чохь ша марха кхобучу хенахь лардича оцу мархийн гӀиллакхаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал а дина вайна. Оцу мархийн гӀиллакхех ду марха достуш волчо мелла а сиха и марха дастар. Уггар хьалха дерг и ду, шен и хан тӀе ма-кхаьччина, малх чу ма-буьззинехь марха дастар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахах дика дӀахедар дац аьлла цо. «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر», аьлла. Цара марха дастар сихо еш мел ю, цаьргара дика дӀахедар дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Моьттуш волчун, ойла еш волчун хета а тарло, ша жима тӀаьхьатеттина, шен ницкъ хилла даьстича, деза хила мега-кх шена аьлла хеташ. ХӀан-хӀа, вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина болуш болу некъ бу вайна безниг. Цо лелийнарг ду вайна дезниг. Цо вайна хьагайтинарг ша сиха дастар, тӀаккха и сиха даьстича нахана дика хиг хилар. Увайс, тӀаккха марха дастар бохург хьалха марха а даьстина, ламаз тӀаьхьа тӀаккха деза бохург дуй иза? Иза а ду, хӀунда аьлча ахь ламаз хан хилча бен хьан и дан йиш яц, ахь я хан ма-хиллина хьо ламаз дичи, хьан марха дастара, марха даста хенал тӀаьхьататтало хьан мелла а. Цундела сага хӀун дан деза? Ламаз хан ма-хиллина, и малх къайлабаьлле шена хаа ма-хиънехь, марха дастарна сихо йийр ю цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьана суннатех хьахдина и марха дастаран деза долчух а, оцу мархийн дозалла а совдоккхуш долчух а, и хан ма-хиллина тамрица дастар, хурманца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду шен асхьабашка хьехам беш, царна дезниг хилийтар ша сутара хиларе терра, дикачу хӀуманна тӀехь ша сутара а волуш, кхечарна и сутара барна тӀехь и ша чӀогӀа хилар терра: «إذا صام أحدكم فليفطر على التمر، فإن لم يجد التمر فعلى الماء، فإن الماء طهور». ШолгӀа долуш долу суннат ду-кх вайна, нагахь санна цо сихвелла, мелла а сиха цо и достучу хенахь а, марха тамран тӀехь, хурман тӀехь дастар. Иза вай марха даздечарах Цуьнан ял алсам йоккхучарах ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хурманца дастар и билгал дина дела. Хан ма-хиллина достуш долуш, хурманца достуш долуш долу марха деза хир ду, шен хан хилча тӀаьхьатеттина долчуллий а, хурманца доцуш долчуллий а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا صام أحدكم فليفطر على التمر، فإن لم يجد التمر فعلى الماء، فإن الماء طهور», аьлла. ТӀаккха шух цхьаъ марха кхобуш валахь, цо и хурман тӀехь достийла-кх шен ницкъ кхочуш, шен и хурма цига елахь цунна. Амма яцахь, цӀенна хица достийла цо иза. И цӀенна хи, и хи вайна цӀена ду шуна иза, аьлла цо. ТӀаккха дегӀанна а, ламаз эца а, цӀано яр а, массо а хӀуманна вайна, тӀаккха молуш долу хи цӀаналла ю-кх вайна иза. Иштта вайна цӀаналла хилла долуш долу оцу хица достийла цо, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен ницкъ мел кхочу нахега и марха дастийтарна тӀехьа сутара а хилла иза, цо оцу марха дастарна тӀехьа кхиберш сутара а бина цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха дастар кхабар совнах, и кхечуьнга достуьйтуш валахь, и марха кхобуш волчун санна ял хир ю, аьлла цунна. ХӀунда аьлча и дозалла вайна муха хир ду аьлча, оцо деш долуш долу, кхобуш долу мархал кхин оццул сов дер ду цунна дозалла. ХӀунда аьлча цхьана дийнахь ши марха кхабалур ма дац стаге. Делахь, цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀе а лаьцна, цо леладахь ши марха кхобуш санна, ял-м яккхалур ю цуьнга шена лаахь. ХӀунда аьлча и марха кхабарна цо ша сихо а яхь, и марха кхабарна сихо ярца кхечуьнга и достуьйтуш хилахь. Бакъду, хӀора стагана тӀаккха чу а кхойкхуш, нахега марха дастийта ницкъ массеран бацахь, хи кховдийна а, тӀаккха хурма кховдийна а, вузалла яа-м ца яарх а, цуьнга и дастийта ницкъ бу-кх цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха аьлла: «Оцу жоьжахатех кхералаш, ах хурманца кхерий», аьлла. Ах хурма бохург ду, шайн ах хурма сагӀина лой а, оцу жоьжахатенах кхералаш аьлла. И марха доцучу хенахь ах хурма сагӀина елча а вай оцу жоьжахатенах ларбар цунна хуьлуш долу, и марха а достуьйтуш вай и сагӀина елча, вайна ял чӀогӀа сов йоккхуш ду иза. Иштта марха кхобуш волу стагана дегӀан атта а хир долуш, цо и леладича, марха кхабарна тӀехь ницкъ хир боцуш, и ницкъ ца хуьлуьйтуш, марха кхабарна ял сов йоккхучарах ду Ӏуьйкъа хӀума кхаллар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «تسحروا فإن في السحور بركة», аьлла. Ӏуьйкъахь хӀума кхаллалаш хьалагӀаттий, аша дуззалла яа-м ца яахь, хи ма ле а. Муьлхха а хьайн дийнахь мархий тӀехь гӀо дийр долуш долу кхаллий а, малий а хӀума делахь аьлла, и хӀума даргахь беркат ду хьуна. Хьайн дегӀахь беркат хир ду хьуна, хьайн мархахь ял сов яларна а беркат хир ду хьуна, дийнахь ницкъ ца хуьлуш марха кхабарна а беркат хир ду хьуна. Иштта и Ӏуьйкъахь хӀума кхаллар совнах, и Ӏуьйкъахь хӀума кхаллар тӀаьхьататтар а хьан марха дозалла сов доккхуш ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна, тӀаккха асхьабаша дийцина, шаьш пайхамарца марха лецира шаьш боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъахь хӀума а кхаллаш. Яа-м йиъна ма ваьллехь, ламазана хьалагӀаьттира иза. Оцо хӀун гойту, и яа-м йиъна ма ваьллехь, ламазана и хьалагӀаьттина хилча, и ламаза герга хиларна дӀатеттина хилла-кх цо и яар. ТӀаккха цхьаболчара боху, кхечаьрга хаьттира, вовшех хаьттира шаьш, цо яа-м яарний а, ламаза хан хиларний юкъахь мел хан яра те аьлча, 50 аят дешшал юкъанекъера деха а доцуш, доца а доцуш долу, юкъанекъера аяташах 50 аят дешшал хан яра иза аьлла. Иза дукха еха хан ца хуьлу. Йоца хан ю иза. Иштта вайна леладича вай дегӀан вешна атта а ду вайна, беркате а ду вайна, мархехь а вай кхабарехь ял сов йоккхуш ду вайна иштта и гӀиллакхаш. И тайпа Ӏибадат, Дала марха санна долуш долу Ӏибадат, ша санна деза долуш долу Ӏибадатах хӀотта а хӀуттий. Цуьнан царний деза дерг хьаха а дой, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал до иза, иштта вай мархий баттана чохь марха а даьстина, ша паргӀат ваьллачу хенахь, и ша хӀума кхаьллича стеган дегӀ охьа ма таьӀа. Са даӀа а лаьа цунна, дӀатовжа а лаьа цунна. Дийнахь сарралц меца а Ӏийна, хӀума йиъна волу стеган дегӀ маллур ма ду. делахь, и шен дегӀ мел даларе, ша дегӀ охьатаӀаре ца хьожуш, и эша а дина, пхьуьйра хан хилале, шен ламаз эцна оьцуш волчо кечвелла, ламазе вахар, терахь ламазе вахар, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина вайна: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла. Мархий баттан чохь терахь ламазаш деш, буьйсанна деш долу ламазаш, суннаташ деш, тӀаккха хилла волуш волу стагана Дала цунна хьалха дӀа мел дахана долуш долу къиношна гечдийр ду аьлла. Тахана стага хӀокху мархий баттаца мел пайда бан аьтто бу цунна аьлча, и марха а кхаьбна, шена ял яккхар совнах, и марха а кхаьбна, ял яккхарций шен хьалха дӀадахана къинош дӀадаха аьтто бу цунна. Стаг тахана Дала шена гечдаре сатийсина хилла волуш волу стагана йоккха декъалло ю-кх хӀара, доккха совгӀат ду-кх хӀара Дала вайна динарг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина. ХӀора стага цхьа Ӏибадатан тӀера хилар сатесна хила везаш волуш волу бусалба стаг, хӀора бусалба стага оцу Ӏибадатана ницкъ цунах хилахь а, хало цунах хилахь а, оцунна тӀегӀерташ хила ма веза иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттан чохь уггар дукха деш дерг хӀун дара аьлча, ламазаш дукха дарий, Къуръан дукха дешарий. Цундела Дала и Къуръаний, марха кхабарий цхьаьна доьзна хьахдина Цо. Къуръан чохь хьахдина, и Къуръан маца доссийна олу хьахдечу хенахь, Лайлатул-Къадр буьйсанна доссийна аьлла, и Лайлатул-Къадр буьйса мархий баттан чохь ю. Вайна и марха кхабар важиб ду аьллачул тӀаьхьа, и муьлхачу хенахь кхабар важиб ду, муьлха баттахь ду аьлла, вайна бутт билгалбечу хенахь а, шена чохь Къуръан доссийна болу Рамадан бутт бу иза аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Иштта мархий бутт бу иза, шена чохь Къуръан доссийна болу. Марха кхабарий, и мархий буттий, Къуръаний цхьаьна хьахдина-кх цо. Цаьршинна и шиъ цхьаьна тоьхна волуш волу стаг, марха а кхобуш оцу Рамадан баттан чохь Къуръан доьшуш волу стагана йоккха ял хирг хилар. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малайко дӀа а догӀуш, Къуръан хьалхара доьшуш, хьехна-кх цо цунна и Къуръан. ХӀо мархий баттан чохь кхечу хенахь чул а кхин оццул дукха дешна-кх цо цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и Къуръан мархий баттан чохь дешарехь сов волуш хилла. Иштта вайна и стаг ша-ша ваьлла и дешар совнах, мархий баттан чохь ламаз жим-жим дахдеш, нахана массаьрна а иза цӀеххьана дахдина вай и Къуръан цу чохь дукха доьшуш, тарахь дечу хенахь дукха дахдина и доьшуш, ницкъ ца хилийта. Иштта мархий бутт дӀаболабелча, жим-жим совдоккхуш, нахана и ламазан чохь и дешар къаьстина деза а хир ду иза. Чекхдаккха аьтто балахь, гуттара а йоккха декъало а йолуш. Вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вай мархий дозалла а, мархий баттан чохь хьаоьцуш йолу ял а сов йоккхуш йолу Ӏибадат цу чохь хьахдечу хенахь, хӀокху мархий беттан тӀаьххьаллера 10 буьйса. Пайхамар ша, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф деш яьккхина а ю иза, тӀаккха шен асхьабашна царна тӀехь и яккхарна тӀехь хьехна а ду цо. Иштта и Лайлатул-Къадр буьйса оцу 10 баттан чохь нислуш а йолуш, и буьйса лахара дуьхьа, оцу чохь пайхамар ша билгал дина шен хьадисехь, и Лайлатул-Къадри буьйса денйина волуш волу стага, цуьнан дӀа мел дахана къинош гечдийр ду аьлла-кх цо. Цкъа, шозза, кхузза, хӀора хӀума хьахдечу хенахь, дӀа мел дахана къинош гечдо, дӀа мел дахана къинош гечдо бохуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къинош гечдеш долу хӀуманна тӀенисвеш долу хӀума чӀогӀа а хьехна цо. Ша 100-зза дийнахь тоба до аьлла цо. Асхьабашка, аша а делаш аьлла, асхьабашка дина долуш долу весет, шен уммате деш весет ду цо. Иза хӀун ду цо и весет дечу хенахь? ДӀадахана долу къиношна вайн тӀе дӀадахар вай сутара деш ду-кх цо. Иштта хӀора шен-шен хан тӀеярца вайна билгалдеш долу Ӏибадатехь ДӀадахана долу къиношна гечдийр долу хӀума чӀогӀа хьехна-кх цо вайна. И дӀадахана долуш долу къиношна гечдийр долу хӀума вай дичи, вайна тӀехь цхьа а къа а доцуш вай хьалакхуьуш долуш санна дерш ду. ТӀаккха оцунна царний вайна тӀера къинош кӀезиг деш долу хӀуманна вай деларций, вай Ӏибадата ял сов йолуш йолу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ницкъ мел кхочуш, мархий беттан буьйсанаш денъян хьажара, шен ницкъ ца беш. ДӀавижар тӀаьхьатеттина Ӏибадатехь сов ваьлла, хьалагӀаттар хьалахедина Ӏибадатехь сов ваьлла, маьждиг чохь хьевелла буьйсанна Ӏибадатехь сов ваьлла. И Ӏибадаташ хӀокху мархий баттан чохь сов даккхар пайхамар ша а сов даьккхина иза, нахана а хьехна-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мархий баттан чохь Ӏибадат дарехь, дика хӀумаш дарехь сов довлаш олуша вайга весет дечу хенахь, цу юкъахь хьахийна хьашт болчарна сагӀа далар. Оцу мархий баттан чохь доцуш, кхечу хенахь чул а, и марха далар, мархий чохь сагӀа далар чӀогӀа деза хилар. Ӏаишат дийцина, Дела реза хила цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттан чохь дика хӀума дарехь сов валарехь массарел чӀогӀа вара иза, аьлла цо. СагӀа даларехь тӀех чӀогӀа сов волуш вара иза, аьлла, и сагӀа далар къаьсттина хьахийна цо. ХӀунда аьлча и мархий бутт марха лоцуш а, достуш а, кхидолчу хенахь чул а наха юучу хӀумане сатоссуш болу бутт бу иза. Оцу баттан чохь марха кхаъ кхаьбна дийнахь сарралц ницкъ хилла, хьагвелла, мацвелла волуш волу бусулба стага, цул тӀаьхьа и даьстинчул тӀаьхьа юучу хӀумане сатуьйсуш ца хилийта. ТӀаккха оцу дийнахь мархина, сагӀина сов волуш хилира иза, аьлла. Увайс. ТӀаккха сагӀа далар мархий баттахь деза хуьлуш хилча, закат дуй, и закат. Масала, цхьа бусулба стаг дӀадала хан мархий бутт тӀебаллехь, хан кхочуш хилла цунна дӀадала дезаш, хан тӀехӀоьттина. Делахь мархий баттахь дӀадалар деза ду аьлла хезира суна аьлла, мархий баттахь дӀадала и перз закат дӀататта мегар дуй цо? Закат дӀадала хан тӀекхаьчча волчунна суннат дерг, деза дерг тӀаьхьа а ца тоьттуш дӀадалар ду. ТӀебогӀуш болу мархий баттана кечам бан а, шен кхидолчу хӀуманна кечам бан а, цо иза шен хан тӀекхаьчча дӀаделча дика хир ду. Масала, мархий бутт тӀебан цхьа бутт, ши бутт биснехь? Иштта ду-кх иза, хӀунда аьлча ахь цу хенахь дӀа ма деллехь, цунна тӀехь декхарш хила а тарло. ТӀаккха цунна тӀехь шен делахь мархий бутт тӀебале кечлур ма вара ша, хӀара дийр ма дара ша аьлла хӀума хила а тарло. Иштта кхийолу хенахь, кхиболу беттанашкахь чул а доӀа дарехь сов валар, иза хӀо мархий дозалла сов доккхуш ду, бусулба стаганна доӀийна жоп луш. ТӀаккха хан ю, къаьсттина тӀаьххьаллера 10 буьйсанна чохь Лайлатул-Къадр буьйсанна нисвалархьама. И Лайлатул-Къадр буьйса Дала Къуръан чохь 1000 баттал а гӀоле ю аьлла хьахийна а ю. Малх чу буьзина, буьйса хьан тӀееанчхьана дуьйна хьан сатассалц лаьтташ а ю, оцу хен чохь дехаран нисделлачунна Дала мукъалахь жоп лур долуш. Веза хила волуш Дала кхоччуш оцу мархий ял хьаэца, дерриге а суннат лар а деш, ша дерриге а, тӀаккха дийцина а, хиъна а цхьана меттехь саг ца валахь а, воьдуш а, вогӀуш а, ладугӀуш а, тӀаккха телевизор чохь шортта хьехамаш беш, маьждигехь хьехам беш, хӀокху мархий дозалла муха совдоккхур дара те аьлла, сутара хила везаш ву-кх стаг. Иштта сутара а хуьлуш, хӀара мархий бутт чекхбаккха Дала аьтто бойла-кх вайн, ницкъ, собар лойла вайн. Увайс, Дела реза хила хьуна хаттаршна кхоччуш жоп даларна. Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дела реза массарна а хила, веза хила волуш Дала тавфикъ лойла-кх вайна, собарца хӀара мархий бутт кхаба. Лараме махкахой, хӀара передача дӀаерзайо вай, массеран а марханаш Дала къобал дойла вай, Ӏадика йойла шун.